Sadang mapuntaran na udah. Mana aduh. Udah besok pagi kape baburu. Baburu ah. Baburu gandang. Aduh, baburu aduh. Baburu apa? Baburu iki siliang. Lega dia. Hah? Baburu ciliang udah. Iya. Ada baburu jando kan. Kok jando ke buru-buru padoso. Bangun bisa bawa astagfirullahaladzim. Iya ada. Lega deh. Yo. Gonya. Tasabut baburu babi. Latua mudo la banyak ada sasuko. Lana tasabi la baburu babi. Latua mudo banyak ada suko. Alas yang malam baburu babi. Malam-malam mengasuh jano. Siang-siang baburu babi. Malam-malam mengasuh jano. Adia bana moga dila putri Ona niko nega di siwita Adia bana moga di si putri Ona niko nega di siwita Capek-capek lah cari lelaki dia Bang aku nak marano menjanda Capek-capek dia cari lelaki dia Dan lamo-lamo awak beranda Badendang ya awak badendang On badendang sama lamiko Patik marano ne adik sanang dia Oi piti banyak pancarian la suala pulo Patik marano ibi sanang Pancarian dia
namanya rokok Elguna garam bebera bumbunya Bagai-bagai dia namanya rokok Gudang garam bebera bumbunya Oh nambah tamu dia mangko elok Bacare panjang yang dibuatnya Batamu dia de mangko elok dia Bacare panjang yang dibuatnya Ala nampak bak jando mando Bakal luntut mejo kain sarung Nampak tiga ko bago yang juo Nande ado udakan Pati semangat bago yang nyo Beda ado doyo udakan buang Pati semangat ayo goyang nyo Ode ijo bela